Nyob zoo yog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus yog. Kuv yuav tham peb lo lus ntawm no pub peb sawv daws mloog ua ke yog. Qhov lus no kuv yuav muab tham qhia rau peb sawv daws tsoom me tub me nyuam los yog tsoom kwv tsoom tij, tsoom npoj yaig kwv luag yog. Peb txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no yog peb sawv daws tsis txhob mus hais tias muaj ib qho kev tshoob kev kos los yog kev ib sij ob qig sawv daws mus nyob tham pem, es txhob mus nyob hais tias mus koom rau cov neeg haus dej haus cawv lauj, cov neeg mus twv txiaj yuam pov lauj, cov neeg mus nim no kov yeeb kov tshuaj lauj, los yog cov neeg es mus nrog luag nim no tham txoj kev mus tham hluas nkauj lauj, tej no yog sawv daws tsum txhob mus nyob li ntawd yog. Peb txhua leej txhua tus mas kuv hais rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom npoj yaig kwv luag thiab cov tub hluas yog, tshaj phaub cov tub hluas yog feem ntau yog, cov laus yeej muaj kawg tab sis cov laus ces luag tej laus piv txoj lug yog qhuab tsis rov qhia tsis rais lawm yog tsis ua cas. Vim hais tias twb laus lawm, txawm muaj ib yam twg twb paub paub los luag hais tias tos paub los laus tag ne no yog. Ho yog hais tias ho tsis paub no los luag hais tias niag laus tag li ntawd cas tseem tsis paub thiab no yog. Mas yog muab xav txhua yam kuj yog kev tu siab ntau yam yog. Tiam sis yog tias cov me tub hluas yog, cov me tub hluas nyob li hais tias 17 18 xyoo rau 20 los txij 30 xyoo rov qab los yog, mas yog tias koj tsis txawj ces luag ntsia yus tsis muaj nuj nqis na. Tab sis yog koj txawj ib yam twg yog, koj txawj ib yam twg ces luag ntsia kiag ces luag piv txwv hais tias kev ua tsaug tshoob tsaug kos los yog kev mus ua tsaug ntees ploj ntees tuag los kuj yog yom, tsaug neeb tsaug yaig kuj yog yom, los yog kev mus hais nim no zaj puav me khawv koob los yog zaj puav me zaj tshoob los yog tej no yom, ces luag tias o, cas tus tub hluas ntawd txawj ua luaj. Ib, tej laus qhuas yom, cov laus qhuas ces nws qhuas los mus puab rau, nrog rau cov niam cov txiv yom, nrog rau cov niam cov txiv tias muaj cov paub ces luag tias tos nws txawj los yeej vim nws niam nws txiv txawj, nws txiv txawj kawg os nws thiaj txawj yom. Qhov no yog ib qho zoo yom. Txhob ua rau cov hais tias luag piv txoj lug hais tias leej txiv ua nom rhuav es leej tub npuav quav los yog leej txiv ua hau ces leej tub npuav qau no yom. Thaum ub luag tej laus piv txoj lug li no yom, mas peb sawv daws ua neej nyob peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias peb txuag peb lub meej mom yom, mas muaj ib qho kev tshoob kev kos los yog kev ib sab ob qig tej no sawv daws mus nyob mas txhob mus poob cov ntawd na. Sawv daws yuav tsum mus nyob nrog cov laus yom, nyob nrog cov laus mas koj mus mloog lawv tham na, 10 lo no mas tsuas muaj peb plaub lo pov tseg xwb, rau xya yim lo no mas khaws coj los yuav tau yom, thiab muaj kev paub yom, muaj kev paub rau ntawm yus tus kheej hais tias o, lawv tham li no ua li no, los yog qhov twg yog yus tsis paub thiab yus tsis txawj yom, ces yus tau mus noog cov laus hais tias qhov no ne yog tias txog caij ua ne ua tsaug ne yuav hais li cas rau li cas no yom, ces lawv yuav tsum qhia yus yom. Ntuj thaum ub mas luag tej laus piv txoj lug lo lus tseeb nyob qab phaj teeb yom, lo lus tawv nyob qab phaj cawv, tab sis peb xab maim no mas txawm li cas los lawv yeej qhia yus yom, lawv yeej qhia yus hais tias tus tsis paub ces kuj qhia tsis tau yom. Ho yog tus paub ces lawv yuav tsum hais tias o, qhov no yog koj noog txog ces kuv yuav muab piav qhia koj na, kev ua no ces ua li no rau li no na. Qhov no piv txwv hais tias yog ua tsaug no yom, ua tsaug ploj tsaug tuag tej no yom, ces luag qhia rau yus ces thaum ntawd yus ua kiag li lawv hais yom, ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Yus txawj yus tseem ntxiv rau thiab ces haj yam zoo tshaj na. Hais rau peb ib tsoom npoj yaig kwv luag los yog tsoom me tub me nyuam txhua tus yom, es sawv daws txhob mus nyob nrog cov neeg uas nim no tsis paub dab tsi yom. Li ntawd na, nyob zoo mam rov qab tham dua yom, nyob zoo os na.